Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kami di channel distributor alat kedokteran dari PT Permana Putra Mandiri. Pada kesempatan kali ini kita akan memberitahu apa saja yang didapat dari produk ventilator merek MEK, tipenya MTV 1000. Nah, fungsi dari ventilator tersebut di sini adalah alat bantu untuk pernafasan. Oke, langsung aja kita unboxing apa aja yang kita dapat dari package-nya. Ya, untuk paket pembeliannya kita dapatkan yang pertama itu ada unitnya, yang paling utama main unit ventilator. Yang kedua ada di sini selang high pressure oksigen. Yang ketiga ada teslang. Yang keempat di sini ada kabel power. Yang kelima di sini ada user manualnya. Yang keenam di sini ada filter cadangan untuk penggantian nanti. Yang ketujuh di sini ada spare part membran dengan flow sensor. Yang kedelapan di sini ada bracket kabel power, gunanya untuk menjaga nanti kabel power biar tidak berantakan. Dan yang terakhir di sini ada fuse untuk menghentikan arus lebih, spare part lebih di sini. Oke. Selanjutnya di sini ada paket tambahannya, bonus dari kita. Yang pertama, yang paling utama itu ada breathing circuitnya. Di sini breathing circuit. Lalu di sini ada bakteria filter. Di sini ada HME. Lalu di sini ada untuk nebuset. Nebuset. Dan yang terakhir kita ada serang untuk low flow. Ya, itu dia paket pembelian yang didapat dari ventilator MTV 1000 dan bonus paket pembeliannya. Oke, yang pertama untuk tombolisasi di sini ada lampu indikator yang sebelah kiri menunjukkan kalau kita memakai listrik PLN. Lalu yang kotak sebelahnya jika menyala itu ketandanya kalau kita menggunakan daya baterai. Nah, di sini ada lampu indikator juga. Nah, lampu indikator ini untuk mengetahui kondisi alat dalam prima atau alat dalam ada masalah, seperti itu. Nah, lalu yang kedua di sini ada tombol power yang warna hijau. Nah, di bawahnya ada tombol 2 menit silent. Nah, selama 2 menit alarm itu di silent. Selanjutnya di sini ada tombol reset. Tombol reset digunakan kalau misalkan ada alarm yang sudah kita tangani, tulisannya masih ada di sebelah kanan. Nah, kita tekan tombol ini nanti tulisannya itu hilang. Lalu yang terakhir ada di sini exit untuk keluar. Di sini ada pointer untuk arah kita mau ubah kemana-mana. Di sini untuk mengubahnya kiri atau kanan. Lalu enter juga di sini. Oke, di sisi samping sebelah kiri di sini ada charging eksternal. Nah, di sini digunakan untuk misalkan kita di mobil, adapternya nanti dipasang di mobil, ini bisa di charger. Lalu yang kedua di sini ada untuk kabel power. Di sini di bawah kabel power ada fuse. Di sini tombol power utama. Lalu di sini ada COM 1 untuk upgrade software. Di sini ada port sama untuk upgrade juga. Dan di sini untuk port O2 high pressure. Nah, yang kecil ini untuk O2 low flow. Di sisi sebelah kanan, di sini ada port ETCO2 dengan SPO2. Nah, ini opsional. Ketika nanti rumah sakit ingin diadakan, bisa tinggal ditambahkan modul saja. Lalu di sini ada port untuk inspirasinya. Lalu di sini ada port ekspirasi. Nah, di sini untuk ekspirasi dari pasien. Seperti itu. Nah, untuk yang ini digunakan kalau kita memakai
sirkuit single limb. Nah, jika tidak single limb, kita memakai tetap ini, inspirasi dengan ekspirasinya. Oke. Di bagian atas ini juga terdapat port. Ini kita buka ke atas dulu. Nah, untuk yang pertama sebelah kiri, di sini untuk LAN koneksi. Jadi bisa nanti di sentral. Kita bikin sentral. Lalu di sebelah kanan sini ada colokan USB juga untuk upgrade. Seperti itu. Oke. Di bagian belakang terdapat untuk pemasangan audio sensornya di sini, penggantiannya. Ini dilepas dengan skrup, ini juga dilepas. Oke, cukup. Pemasangan kabel power seperti ini. Sebelah kanan kita pasang, tekan, sudah. Lalu kita pasang yang kedua, oksigen high pressure. Kita putar. Nah, seperti ini. Oke, sudah. Oke. Selanjutnya kita pasang aksesorisnya. Ekspirasi bakteri filter kita pasang di ekspirasi. Nah, ini ekspirasi. Lalu breathing circuitnya kita pasang. Di sini ada inspiratory dengan expiratory. Nah, jadi tidak akan tertukar. Nah, inspirasi kita pasang di port ekspirasi seperti ini. Kalau sudah, kita pasang yang ekspirasinya. Oke, seperti ini. Lalu jangan lupa di sini ada HME. HME-nya kita pasang di depan seperti ini. Lalu kita pasang juga elbow-nya seperti ini. Nah, kalau sudah, kita pasang teslang untuk pengganti paru-paru pasien. Kalau sudah, baru kita nyalakan power yang pertama. Tekan ke bawah, bunyi beep panjang, baru tombol power yang di depan tahan selama beep 2 kali, baru kita lepas. Setelah unit nyala, yang kita lakukan kalibrasi internal dulu. Pertama kita pilih sistem. Jika sudah, lalu pilih di kalibrasi sebelah sini atas. Nah, yang pertama flow zero, ini pilih. Sudah berwarna putih, kita putar pakai knob. Posisinya start, baru tekan enter dengan knob ini. Oke, tandanya selesai, ada bacaan press exit. Kalau sudah, baru tekan exit di sini. Yang kedua, kita lakukan kalibrasi ekspirasi flow autocal. Nah, di sini putar lagi ke posisi start. Nah, sebelum di enter, kita harus copot dulu ini teslangnya, dan ini elbow harus dieratkan ke tangan, tutup seperti ini. Nah, jika sudah, baru kita enter. Nah, tunggu sampai prosesnya selesai. Selanjutnya di sini sudah selesai, ada bacaan press exit lagi, baru kita tekan exit. Kalau sudah, kita pilih yang X di sini, baru kita pilih pasiennya. Nah, di sini ada new pasien dan last pasien. Kalau di bawahnya ada male atau female untuk pasien dewasa, dan di bawahnya ada pediatrik untuk pasien anak. Nah, untuk di pasien dewasa maksimal itu di berat sampai 150 kilo, nah, cewek ataupun cowok. Untuk di pediatrik di sini berat badannya bisa sampai minimal di 10 kilo. Nah, selanjutnya kita pilih dulu pasien, new pasien, tentukan berat badan. Pilihnya di tinggi. Nah, tapi kita fokus tetap di berat badannya. Contoh, berat pasien di 50 kilo, putar pakai pointer sampai berat badan menunjukkan di 50 kilo. Kalau sudah, baru kita pilih modenya di ready. Tekan ready. Saya ingin menggunakan mode volume assist control ventilasi. Di sini saya pilih. Lalu di sini berat badannya yang sudah tadi di awal kita setting di 50 kilo. Lalu volume tidalnya 400 targetnya. T inspirasinya 1:4.
lalu rate-nya 14, PEP-nya kayak saya setting 5. Nah, di sini ada fraksi oksigen, misalkan di 21 dulu. Lalu di sini ada trigger tipe, kita gunakan mau flow atau pressure. Saya gunakan pressure. Di sini saya setting pressure limitnya di 40. Jika sudah settingan sudah sesuai, baru kita accept. Di sini ventilator sudah berjalan. Nah, di bagian sebelah sisi sebelah ini settingan yang kita berikan. Untuk di sini observasi utamanya ditampilkan di sebelah kanan. Nah, lalu di sebelah sini hasil monitoring yang terjadi. Untuk jelasnya lagi, monitoring fullnya, di sini ada tombol monitor, kita tekan sekali. Nah, ini langsung hasilnya. Yang kedua, di sini ada grafik. Grafik di sini untuk merubah layout yang ada pada layar nanti. Sekarang kita menggunakan layout 1. Kita ubah menjadi layout 2. Jika sudah, pilih silang lagi. Tampilannya seperti ini. Lanjut, di sini ada tools. Nah, di sini tools untuk mengetahui kapasitas paru-paru si pasien nanti di sini. Kita tekan inspirasi hold untuk mengetahui compliance-nya. Tunggu beberapa saat. Nah, di sini muncul hasil compliance-nya. Nah, di sini juga ada tombol 100% O2. Nah, oke, sit. Lanjut, di sini ada event. Event di sini mengetahui untuk settingan apa aja yang kita setting dan alarm apa aja yang terjadi. Kalau sudah hilang, di sini ada sistem. Nah, sistem di pertama, setup pertama di sini ada perkalian berat badan pasien (BWF). Lalu di sini ada settingan O2 sensor on atau off. Di sini ada trend limit. Lalu ada BTPS. Di sini bisa kita setting manual dry atau manual humidity, atau bisa kita off. Di sini ada sound volume untuk mengecilkan dan mengencangkan volume. Lalu ada attitude, di situ ada ketinggian, tapi sudah kita setting otomatis. Lalu di sini ada air temperature, settingan proximal. Di sini ada link tipe, digunakan untuk mengubah tipe breathing circuit. Di sini dual atau single limb. Oke. Selanjutnya di sini ada language, yaitu bahasa. Kita ingin pilih, tinggal dipilih aja. Inggris. Lanjut. Yang kedua di sini ada setup 2. Kita pilih. Di sini ada nebulizer time, tapi di sini kita belum bisa langsung untuk nebulizernya pakai unit, jadi harus dengan tambahan pakai low flow dengan regulator luar. Di sini ada date untuk tanggal dan nomor software dan working time-nya sedia. Lalu ada tambahan di sini residu O2, maksudnya kapasitas oksigen sensor di sini. Nah, jika di sini sudah mencapai 15%, nah itu sudah harus kita ganti rekomendasi untuk penggantian O2 sel. Ini ada lanjut kalibrasi internal di sini semua. Lalu di sini ada pasien. Nah, untuk nambahin di sini ada bed number segala macam, ID-nya berapa. Oke, itu untuk sistem. Lalu di sini ada tambahan manual inspirasi. Nah, maksudnya di sini kalau kita tekan sekali, dia nambah 1 kali siklus inspirasi. Nah, kita tekan lagi, otomatis dia langsung nambah manual inspirasi. Gitu. Nah, di atas yang di sini kecil itu menunjukkan IE rasio kita. Untuk yang warna kuning itu inspirasi time-nya, lalu yang di dalam kurung baru menunjukkan perbandingan IE rasionya. Lalu yang terakhir ada 2.8e menunjukkan time ekspirasinya. Di sini ada
tombol seperti tanda beku kalau kita tekan untuk mendiamkan atau memfreeze si grafik ventilatornya. Nah, ventilatornya tidak bergerak. Kalau ini menggunakannya lagi, tekan sekali lagi baru dia jalan. Di sini ada alarm yang terakhir, beralarm untuk pensettingan batas atas dan batas bawah alarmnya. Nah, di pojok sebelah sini ada tombol gembok. Nah, untuk gunanya untuk mengunci layar. Caranya ditekan, tahan sampai mengunci, baru kita lepas. Nah, tandanya mengunci di sini tombolnya kekunci. Jadi kita tekan-tekan, dia tidak bisa terkunci layarnya. Jika ingin membukanya lagi, tekan tombol gemboknya, tahan sampai kebuka, baru kita lepas. Nah, seperti itu. Baru ini kita bisa ubah-ubah lagi. Nah, jika kita ingin ke posisi standby, caranya tekan tombol yang hijau di sini sekali, muncul tulisan standby, baru kita tekan. Seperti itu. Untuk pemasangan nebulizer Z, nah di sini seperti biasa kita buka, isi tabung dengan obat yang diinginkan. Oke, sudah. Lalu tutup kembali. Kalau sudah ditutup, HME-nya ini kita lepas. Oke. Baru yang ini kita pasang seperti ini. Sudah terpasang. Baru kita sambung ke elbow. Kalau sudah, baru kita pasang ini ke low flow. Sudah, buka di 5 LPM. Nah, seperti ini. Nah, ada uap seperti itu. Tunggu cairannya sampai habis. Jika cairannya sudah habis, baru kita matikan. Caranya tutup kembali LPM di regulator tersebut. Oke, sudah tutup, cabut kembali jika sudah tidak digunakan. Kita pasang lagi HME. Nah, itu seperti itu untuk menggunakan nebulizer Z. Nah, ini kita ingin menunjukkan untuk pemakaian O2 dengan menggunakan low flow. Nah, caranya di sini kita posisikan fraksi oksigen, kita ubah ke low flow. Sudah menjadi low flow. Lalu di sebelah sini samping ada port yang ini. Nah, ini kita pasang selang low flow-nya seperti ini. Nah, jika sudah, yang satu lagi arahkan ke regulator. Nah, jangan lupa tabung ini harus dikosongkan airnya, jadi tidak ada air. Nah, jika sudah, kita setting fraksi oksigennya. Di sini settingannya LPM. Nah, misalkan kita mau 50%, kita open dulu di sini 3. Nanti lihat di hasil monitoring sudah tercapai di 50% atau belum. Nah, jika belum, kita naikkan lagi LPM-nya pelan-pelan sampai nanti dia tercapai di hasil monitoring di 50%. Seperti itu. Kita tunggu. Kita naikkan lagi sampai 50%. Naikkan pelan-pelan. Nah, seperti ini. Nah, jika ingin mengurangi di 50%,
tinggal ini aja dikurangin, tinggal kita kurangin seberapa yang kita mau. Nah seperti itu. Jadi cara penyetingannya, yang di unit kita ganti dengan mode low flow, baru setting fraksi oksigennya dari LPM di sini. Jika sudah tidak digunakan, rapikan alat kembali. Lalu di sini cara mematikannya, pilih tombol, di sini ada tombol power, pilih, baru oke. Bunyi bip panjang, baru kita matikan di tombol sebelah sini seperti itu, baru dia mati dengan sempurna. Kurang lebihnya seperti itu. Jika ada kesalahan dalam berkata dan pengenalan pada video ini, mohon dimaafkan. Kami distributor alat kedokteran dari PT Permana Putra Mandiri. Salam dan terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.